Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Dans le cadre du renforcement de la sécurité, la gendarmerie nationale et la garde républicaine ont mené une opération de bouclage de fouilles à Ouaga 2000 le 14 mars dernier. L'intervention, réalisée en deux phases, visait à lutter contre les agressions et cambriolages dans la zone. Cette intervention a permis l'interpellation de cinq individus suspects ainsi que la saisie de 49 motocyclettes en attente d'identification. Les autorités remercient les acteurs impliqués et appellent la population à signaler tout cas suspect. Pour lutter, pardon, contre la propagation de discours haineux sur les réseaux sociaux, le procureur du Faso près le tribunal de grande instance Ouaga 1 invite toute personne détenant des informations utiles à se manifester. Cette démarche vise à identifier et interpeller les auteurs de propos incitant à la violence et à la division sociale. Toute personne donc ayant connaissance de pages, de profils ou de publications qui véhiculent des messages d'incitation à la haine est encouragée à les signaler aux autorités compétentes. Le procureur du Faso rappelle que la dénonciation de ces actes est une responsabilité citoyenne essentielle pour préserver la paix et la cohésion sociale, la cohésion nationale. Les signalements peuvent se faire par dépôt écrit au tribunal de grande instance Ouaga 1, par téléphone via la plateforme Alerte BCLCC ou auprès du procureur le plus proche. Toujours dans le cadre de la lutte contre la désinformation, l'Alliance citoyenne panafricaine du Burkina s'est rendue à Kouka, un village situé dans la province de Banwa, dans la région de la boucle du Mouhoun. Cette initiative visait à sensibiliser les habitants sur les campagnes de désinformation dont l'objectif est de ternir l'image des forces de défense et de sécurité ainsi que des volontaires pour la défense de la patrie. Au cours des échanges, le président de l'Alliance, Amadou Maïga, a exhorté la population à se méfier des fausses informations et à privilégier les sources officielles pour s'informer. Il a rappelé que la vision du chef de l'État et de son gouvernement est la reconquête de l'intégrité territoriale, un objectif qui nécessite l'implication et le soutien de tous les citoyens. De leur côté, les habitants de Kouka ont réaffirmé leur engagement aux côtés des autorités et ont assuré qu'ils feraient preuve de vigilance face à la propagation de la désinformation. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Sidiki Kabré. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane TV get bal pʋʋs la bar kʋsgd tɩ ba koeesa yiibg wakat la wotone NPP na wilga yãmb tɩ gendarmerie wã tɩ na yɩl n tõog n paam koglgã pãnga ad b kẽnga sãane wakat 2000 saka pʋga n na n tʋg n lagm n gilg beene ya marsã kiuurã sẽn pɩɩla n naas daar yʋngo b gilgrã pʋga b maana naoora yiibu yaa rẽ so tɩ b tõog n paam sã n yaa ne bi-bees n yõge b leb n paama sã n yaa moẽntẽ na maan 41 n pa tar sɛb wotone n tõog n deege n lagm tɩ bĩngi n gũud b rãmba b leb n wilgame tɩ bãmb sẽn maan wotone yaa sẽn na yɩl n tõoge n kogl sãane wakat 2000 a ne bi-beese la neb ninsã sẽn yaa nu-fãadr rãmbã b kell n kẽngra taoore n boond sã n yaa nin-buiidã ned fãa tõog n kẽesa toogo na yɛl tɩ pãn-soaalbã tõog n tʋme tɩ wogd gãnd bãane leb tẽngã taoor dãmbã bãmb me wilgame tɩ bõe ning sẽn be b na n tõog n maana pãng sẽn tõe n na yɩl n tõog n koglg nin-buiidã wala sẽn n segda wakr kãngã sẽn na yɩl n tõog n zab ne kɩba feera yaa wilg tɩ yaa de procureur du Faso wã Saliwa Zakẽ wilgame tɩ bãmb yiisa moon koɛɛga tɩ ned wo ned sẽn tar wakaseto sẽn tũud ne ned internet zugu sẽn zẽgsd koees tɩ yaa na yɩl n tɩ nin-buiidã sũ yẽs taaba bɩ b tõoge n wa wilga a soaba b leb n kẽngã taoor wilg tɩ nebã sẽn tar sãanem sẽn boond tɩ profil page Facebook rãmbã wilgame ned sãn tũ beene n zẽgs koɛɛs sẽn pa segre tɩ ned tar kɩba tigita kɩ la a mi a soaba bɩ a tõog n modge t'a ta Saliwa Zakẽ n togse yaa d wilg yã tɩ procureur wilgame. Tɩ rũndã laafɩ yõ-kogl kalmã sẽn namsd Burkina Faso wa segdame ned fãa tõog n zẽgs koeese sẽn na yɩl n tõoge tɩ nin-bʋɩda tõog n lagem taaba. Yaa rẽ n so tɩ ned sẽn yaa zẽng sã n wa maan sẽn pa wotone, tɩ yãmb sã n dat n ta wa sɛd zakẽ tõe n boola 15 14 94 42. Pa rẽ y tõe n kẽnga internet zugu b sẽn boond tɩ alerte BCLCC wã n tõog n kõ vẽenem tɩ sariwar taoor dãmba a ne sodaasã tõoge n paam nin-kãngã soab n bãng b sẽn na n maana bõe ninga. Dɩl sã n yaa woto la procureur a gomda yaa me tɩ sũ ninga b sẽn boonda tɩ Alliance citoyenne panafricaine du Burkina wã bãmb sɩd saka boola tɩ bala bãmb zẽkam naoor kẽng sã ne Kʋka sẽn be ba wã Boucle du Mont soolmã pʋgẽ. Bãmb sẽn kẽnga yaa sẽn na yɩl n tõog tɩ sõs ne nin-bʋɩda n wilg bãmb tɩ yaa tɩ kɩpa feed ning sẽn yit rũndã tɩ yaa na tõog sãam sã ne sõnd sodaasã la VDP rãmbã a yaa bũmbu sẽn pa sɩda. Yaa me tɩ neb sɩd yik yãsã wila na yɩl n tõog sãam sodaasã la VDP rãmbã sẽn tar moonã ninga rela so tɩ alliance kell n wilgd sã n yaa ne Kʋka nin-bʋɩdo tɩ ned fãa ra wa basa menga n kẽ kɩba feeda pʋgẽ ye. D sã n kell wa Amadou Maïga sẽn yaa alliance taoor soaba, b kell n zɩka koɛɛg n wilg nin-bʋɩda bala t'a tẽngã taoor dãmb sã wa yik n tar nid pãng sẽn na yɩl n tɩ laafɩ lebg wa neb me n be keleng n na yɩl n tõog sãame. Yaa rẽ so tɩ b kot b bala tɩ b tõog n ga taabã n yãls capitaine Ibrahim Traoré ne poorẽ dãmbã poorẽ tɩ b tõog tɩ laafɩ lebg n wa. Amadou Maïga kell n kẽnga taoor n wilg tɩ bãmb sẽn yi wotone wã a pa pipi la beene b na n leb sãaga sã n yaa ne tẽmsã taaba. Nin-bʋɩdã yẽ wilgame tɩ koees nins b sẽn wa n zẽgsa a yaa bũmbu sẽn kẽngd bãmb pelse la bũmb sẽn be bala bãmb taasda alliance tɩ b tõog ta tẽngã taoor dãmb tɩ bãmb ket n be yaa poorẽ bãmb sẽn maan bõe ninga fãa yaa sẽn na yɩl n tõog tɩ nin-bʋɩda tõog n ga tab sã n ne baobg n beene sẽn wa n tɩ yɩla bõmb mim tɩ kɩba wa sẽn yit sã n yaa ne internet zuga sãnda yaa kɩba feedo del bãmb me mi b nenga b mi bãmb me sẽn na n lagm n yãnes n ga to-to wilg dãmb me tɩ alliance tɩ n kẽng woto wã na yɩ wakato b sẽn kell n zã sã ne kũud buud toor-toore sẽn wa n tɩ yɩda n sigsã la zẽng sẽn pa rẽnnã n tʋg n kõ sã n yaa ne nin-bʋɩda wotone b sẽn yit beene wã yaa sore n zo la b teesda. Savane TV jet bar pusi la bar kuso ki ba kwesa sinda bendu tɩ tɩ yãk n pʋ ne yãmb la woto.